Check, check. Hallelujah. Jouj maroñ ke jutak ippān doon ilo ad itok ñan ad jino iien service in ad ilo jọteen in rainin. Jouj maroñ ke bar kobatok ilo jea kein ijo. Ilo wōt kautiej. Kanne tok jea kein eoḷap. Bwe ro jet rej itok wōt ren itok im jijet ilo jea kaṇe wōj. Hallelujah. Ewōr jet epojak in nōbar Anij ilo jọteen in rainin? Bwe inaaj wōnṃaanḷọk im jar im kōjeraaṃṃan kōpeḷḷọk iien service in ad. Jen jar. Anij ḷapḷap Jememwōj ilañ, kōmij itok iṃaan mejaṃ ilo jọteen in rainin. Irooj, ij jar kōn aolep ta ko kōm naaj kōṃṃane. Irooj, ij jar im lewōj service in aṃ Anij ilo an naaj rikaki in itok bwe en encourage kōm Irooj jān naan kein aṃ. Ij jar im lewōj kajjojo rein raar kobatok, family kein raar kobatok jān dik ñan rūtto. Irooj Jema ilañ, ña ij jar bwe kwōn pād ippem, jilkintok aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en operate kōm im tōl kōm ilo rainin. Ij jar kōn ro rej itok wōt ilo iaḷ ko aer Irooj Jema ilañ bwe kwōn pād ippāer. Kōjeraaṃṃan iien service in aṃ im kōjeraaṃṃan kōm. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, ij jar im ba koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jino aṃ eñjake. Kōtḷọk bwe en lotok eok ilo jọteen in. Oh, Jesus, koṃṃool. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im kile ilo jọteen in. Kōtḷọk bwe en uñūr eok ilo jọteen in. Kōtḷọk bwe en lotok eok ilo jọteen in. Oh, Jesus, koṃṃool. Jar im kajoor. Ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. O Jetōb Kwōjarjar, bōk ilo būruō. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt ad kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl eok iiō. Aō aiboojoj. Kwōjarjar im kajoor. Kijeek ej wōt ḷọk. Ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Kijeek ej wōt ḷọk. Kijeek ej wōt ḷọk. Ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Bar juon ippān doon, kijeek ej wōt ḷọk. Kijeek ej wōt ḷọk. Ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Kijeek ej wōt ḷọk. O, kijeek ej wōt ḷọk. Ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, uñūr ilo būruō. Jetōb Kwōjarjar, kwe wōt ad kōṇaan. Jetōb Kwōjarjar, tōl Come on, jen lōñ ñan press in. Kōtḷọk bwe en Jetōb Kwōjarjar en uññūr eok ijo kwōj pād ie. Kōtḷọk bwe en lotok eok ilo jọteen in. Jetōb Kwōjarjar. Aet Jisōs, eñin unin am pād ijin. Eñin unin am kobatok ilo jọteen in. Bwe kōmin lewōj ijo eṃṃantata. Hallelujah. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Ajri im rūtto ippān doon. Leḷọk ijo eṃṃantata ñan Jisōs ilo jọteen in. Ij tōpḷọtak e. Oh, Jesus, koṃṃool. Aiboojoj ñan kwe Irooj ilo jọteen in. Ippān doon ij tōpḷọtak e. Kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en eṃṃakūt ilo jọteen in. Ij tōpḷọtak e. Hallelujah. Nōbar etaṃ Irooj. Koṃṃool, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Koṃṃool kōn ke kwōj pād ijin bwe kwōn uññūr kōm. Kōm ar jab itok bajjek, kōm ar itok bwe kōmin eñjake aṃ eṃṃakūt ilo būruōm ilo jọteen in. Aṃ iien in Jetōb Kwōjarjar. Jọteen in ej ñan kwe ilo aṃ lotok kōm im uññūr būruōm ilo jọteen in. Hallelujah. O koṃṃool Irooj, koṃṃool. Come on, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. Jen joḷọk jidik iien im kōnono ñan Kiiñ. O Jisōs, koṃṃool, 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 koṃṃool. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. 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 O Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt kwaar kobatok ilo jọteen in im kwōj aikuj jar. Ña ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin. O Jisōs ej pojak in kemour eok. Jabdewōt men eo kwōj kōṇaan lo Anij ak ioon Anij kake ilo jọteen in, wōnṃaantak. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Rikaki im kōrā in rikaki, come on, wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān armej rein. Kwōj pād ilo online, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im kalikkar ñan Irooj ilo jọteen in. Jisōs, koṃṃool. Ña ij aikuj ajer. Ewōr ke ajer lowaan ṃwiin? Come on. Rabababababa. kajjitōk ilo etan Jisōs. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok kōmij nōbar eok. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Pād ilo ña, pād ilo ña. O mour ij lewōj ñan eok mour. Āinwōt pein ikōñ. O Jisōs, koṃṃool. Come on, jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake im kōjro naaj errā ippān doon. Amen. Eklejia in ej eklejia in jar. Ña ij bar ba eklejia in ej eklejia in jar. Wāween an eklejia in jar, ej jar kwaḷap. Amen. Ewōr jete ewōr lọñiin ilowaan ṃwiin en ba amen. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Ña ikōṇaan bwe kwōn kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Jab kea kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ, kwōn kotak men in aikuj eo an im kūr ñan Irooj ilo jota in. Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im jota in kōmij cry out ñan eok Irooj bwe kwōn kake im kōṃṃan bwe en bwe. Kattōn eok kemour ro rej nañinmej Irooj. Kaenōṃṃan rein rej pād ilo būroṃōj. Letok ñan rein rej ṃōjṇọ. Kakajoor er ilo jota in. O, ilo etan Jisōs, kwōj lo aikuj kein am. Kwōj lo aikuj kein am, armej rein rej tune in. Bwe Irooj kwōn kake. Kōṃṃan bwe en bwe Irooj Jisōs. Men in kabwilōñlōñ enaaj bōk jikin ilo rainin, ilo wiik in. Kwōnaaj kwaḷọk men in kabwilōñlōñ ñan kōm. Kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām. Kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ilo jikin jokwe. Kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ilo jikin jerbal. O, ilo etan Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kwōj promise e kōm Irooj im kwōj kalliṃur bwe kwō bar likūt kōm bwe kōmin make iaam. Jota in eñin unin am itok ilo jota in bwe kōmin itok im ettā humble iṃaan mejaṃ kōn aolep ban im ṃōjṇọ. Jipañ kōm Irooj im kake ñan kōm. Ilo etan Jisōs ña ij jar, koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Laṃōj ke juon ainikien anjọ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Amen. Ewōr jete ri anjọ lowaan ṃwiin? Ke kwaar deḷọñtok lowaan ṃwiin, kwōj tōpar wōt kōjām in ak eṃōj an jānij aolep men ilo mour eo aṃ. Ebajeet? Kōnke Anij ej bōktok ñan eok anjọ. Aolep ren ba anjọ. Aolep ren ba anjọ. Ña ri anjọ. Hallelujah. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, kwe ri anjọ. Reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmooṇ, tuanmiiñ im bar ba ñan e, kwe ri anjọ. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jota in. Praise God. Ṃokta jān aṃ jijet reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ettōñ ñan e. Kwaḷọk ke kwe juon armej in Anij ilo jọteen in. Praise God. Amen. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in ba amen. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Anij en bar ba amen. Ejjeḷọk juon jikin eṃṃanḷọk ippān doon ie jān ijo Anij ej pād ie. Imaroñ ba, ejjeḷọk juon jikin eṃṃanḷọk ilo ad wōj koba ippān doon jān ijo Anij ej pād ie. Ebajeet kōnke aiboojoj eo an ej itok ioon kajjojo. Im ej juon men in ṃōṇōṇō, juon men in eṃṃan ilo ad wōj koba ippān doon āinwōt juon eklejia. Ekwe jọteen in, jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jọteen in im ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia kein ilo Northwest renaaj letok karuwainene eo eṃṃantata ñan kajjojo family. Ekoba aolep ro rej tune in jān Facebook, YouTube, im aolepen social media. Eklejia kein renaaj lewōj karuwainene im karuwainene kōn aṃ kar kobatok im ṃōttaṃ ilo service kein. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe, juon in jikin. Jab bar etal ñan juon jikin, juon in jikin. Amen. Jouj maroñ ke leḷọk karuwainene eo ad eṃṃantata ñan aolep. Juon, ruo, jilu. Ejjeḷọk ṃōjṇọ. Juon, ruo, jilu. Juon, ruo, jilu. Amen. Kōjeañ Pentecost, ejjeḷọk idadiki ilo ad itok im kabuñ. Amen. Ekwe jej itok bwe jen karuwainene aolep, kōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family ilo aer kar likūt iien ko aer reṃṃan im itok im kobatok ilo Holy Ghost Night Service in ilo jọteen in. Im ikōṇaan bōk iien in ilo etan rikaki ro ad, Global Pastor Doctor James Marocco, kobaḷọk rikaki eo jined, Pastor Colleen, im president in ad, Pastor Judge, im karijeraṇ, im rikaki ro jined im jemed im rej tōl kōjwōj ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Don im Pastor Betty, im aolep rikaki rein ilo Northwest. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family. Ña ijeḷā weather ṇe naṃōj ejjab lukkuun eṃṃan, ak kwaar kōjṇọṇọk bwe kwōn itok im kautiej Anij. Amen. Im ej juon men in ṃōṇōṇō. Ekwe jouj jenaaj lale kōjjeḷā kein, ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in, barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Minister Jeff im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen ilo jọteen in. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko jekōṇaan bar remind e kōjwōj ilo Northwest bwe July 10 raan, aolep ren ba 10 raan, ej kōṃṃan kōpeḷḷọk eo an youth, conference eo an youth ilo Irving, Texas, im jekōṇaan karoñ aolep im barāinwōt kakeememej aolep. Rainin kōjeañ ejjab bōnbōn wiik, jejjab bōnbōn allōñ kiiō, ak jej bōnbōn raan. Monday ej juon raan, im jān Monday im wōnṃaanḷọk, jouj jej kōpooj family ko ad. Amen. Ewōr jet ej tōmak ej men in mālōtlōt jān Anij. Bajjek kōjro en jab ilọk ñan jeṇ im aikuj. Ak jouj jen kōppojak kiiō. Jejjo raan jān kiiō, innām conference kein renaaj bōk jikier. Wōnje enaaj kōṃṃan an youth, barāinwōt service in, im Taije enaaj bar kōṃṃan an youth, im wōnṃaanḷọk wōt ilo aolepen conference kein. Im jej bar kakeememej aolep bwe jejjo raan jān kiiō, im jouj jenaaj eṃṃakūt ñan conference in ilo Dallas. Eo me eto ad jar kake, eto ad ettōṇak kake, im jej pojak in lo ta in Anij ej pojak in kōṃṃane ñan aolepen armej rein an Anij jān kajjojo eklejia ko an King Marshallese ilo peḷaakin mainland Hawaii, im barāinwōt ilo Ṃajeḷ. Amen. Koṃṃool kōn aṃ jar kōn iien kein. Jej lo an Anij kwaḷọk an aiboojoj ilo aolepen ta kein me jouj jej errā ippān doon kake. Amen. Erkein enaaj kōjjeḷā ko ilo wiik ṇe me jenaaj pād ilo conference in, enaaj ejjeḷọk service. Aolep service renaaj kōṃṃan ilo Dallas. Im rọọltok ilo ālikin conference, im enaaj bar resume aolep ministry service ko ad ilo midweek, im barāinwōt ilo AM kab PM service renaaj wōnṃaanḷọk wōt ālikin conference in. Im jekōṇaan karoñ aolep ālikin conference in, ej juon wiik in ad camp Naṃōjin area in ñan kaṃōṇōṇō aolep family. Ewōr jet epojak ñan iien in ba amen. Ña ij jab kwaḷọk kōn kein bar ba juon wāween, ak eñin men eo kōj jaar errā bwe jouj jen itok im kaṃṃoolol aolep kōn jerbal ko aer. Ekwe, erkein ej announcement ko, ministry, aolep schedule rej wōnṃaanḷọk wōt ilo wiik in, ejjeḷọk oktak, rej wōnṃaanḷọk wōt aolep jerbal. Jādede in, aolep rūkaki ro ijin, jemeḷọkḷọk aolep rūkaki, kōrā in rūkaki deacon, im kōrā in deacon, Jādede in kōj jej door to door. Aolep ren ba amen. Ekwe, jab meji 1 awa, enaaj kōṃṃan door to door in, ḷọk ñan 4 awa. Im jekōṇaan kwaḷọk ñan aolep ri tōl rein ijin, kōj jen meḷọkḷọk schedule in ad. Amen. Ekwe, jej itok bwe jen leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin ekōṇaan jeraaṃṃan en ba amen. Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan lowaan ṃwiin en ba amen. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa. Kōjro naaj lale jet iaan naan kein an Anij ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Elōñ iiō remootḷọk ña iar jab meḷeḷe kōn juon ṃōttan joñoul. Im ña iar bar kajjitōkin āinwōt an ro jet kajjitōkini. Kōnke iar jab lo result ilo aō kar leḷọk. Ak ālikin aō lo an Anij kōjeraaṃṃan, o ña jab kōṇaan meji jeraaṃṃan in. Amen. Im jọteen in jej itok bwe jen leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kōjro en lale ilo bok in Malakai. Ña ij riiti jet eoon jān naan kein an Anij ilo jọteen in ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Malakai 3 jebta 6 eoon laḷwaj. Ña ij wōnṃaanḷọk im riiti ilo aṃ kalimjek Baibōḷ eo aṃ. Ej ba, ña ij Irooj im ij jab oktak, innām koṃro ineen Jekob, koṃij jañin lukkuun jako. 7 eoon, koṃ āinwōt ro jiṃṃaami, koṃ ar oktakḷọk jān kien ko aō im jab pokake. Aolep ren ba pokake. Im jab pokake. Koṃij oktaktok ñan eō im inaaj oktak wōj ñan koṃ. Ak koṃij kajjitōk im ba, ta eo kōmin kōṃṃane bwe kōmin bar oktak wōj ñan eok? 8 eoon, ij kajjitōk ippemi, ejiṃwe ke bwe armej en kọọte Anij? Uwaak, ejjab. Ak koṃij kọọte eō. Innām koṃij kajjitōk im ba, ekōjkan am kọọte eok? Koṃij kọọte ilo ami kalikjab. Aolep ren ba kalikjab. Koṃij kọọte ilo ami kalikjab juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Amen. Im men in joortak ko jet. Im jọteen in jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Amen. Armej rej kajjitōkin Im ejjañin jeṃḷọk aer kajjitōkin area in. Ebajeet kōnke rejaje secret eo ilo leḷọk. Kwōnaaj lale ilo bok in Korint 8 jebta, ilo an Paul example kōn armej rein ilo Macedonia. Meñe raar ioon mālejjoñ, meñe raar jerata, ak kwōjeḷā rejeḷā secret eo ilo leḷọk. Ejjeḷọk ekōṇaan jeraaṃṃan. Rejeḷā secret eo ilo leḷọk. Im reḷak jeḷā secret eo ilo leḷọk, rejjab kōjeniki leḷọk ko aer. Amen. Rekōṇaan leḷọk āinwōt aṃ im ña kōṇaan leḷọk. Ebajeet kōnke kōjro ej lo an Anij kōjeraaṃṃan. Amen. Im ej ba ijin, ejiṃwe ke bwe jen kọọte Anij? Uwaak, ejjab. Armej ro an Anij ilo jọteen in, jen jab kọọte Anij. Jen jab kọọte Anij. Ilo bar juon wāween, jen jab kōjeniki ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Ilo bok in Jabōn Kōnnaan 3, 9 kab 10 eoon, ej bar kōnono kake. Amen. Rikaki, etke elukkuun ḷap aṃ kōnono kōn leḷọk? Kōnke ej part in kōjeraaṃṃan. Ñe juon ilo eklejia in eban leḷọk, enaaj bōktok jerata ñan eklejia in. Amen. Ejjab ña eo ij ba, naan ko an Anij rej ba. Kōjro jab kōṇaan bwe aolep ren jerata, generation en jerata, generation ioon generation en jerata. Kōjro kōṇaan bwe generation ioon generation ren jeraaṃṃan. Im ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Leḷọk ijo an Anij. Leḷọk ijo an Anij, jej jab kōṃṃan kāālōt ñan e. Āinwōt aō kar bar ba ñan ri-prayer meeting ro ke jibboñ, jar, jej jab kōṃṃan kāālōt ñan jar. Jej itok im jar. Ebajeet kōnke kwōj kōṃṃakūt throne eo an Anij ilo aṃ itok im kepaak Anij ilo kajjojo raan. Wiik eo ḷọk iar kōnono kōn ioon Anij. Im ña tōmak naan eo ej ñan aolep family. Ebajeet ñe kwōban ioon Anij, innām eñin unin arro lo apañ. Unin arro lo men ko reppen rej waḷọk ñan kōjro. Kōnke kōjro meḷọkḷọk in kepaak armej eo jinoin tata. Wōn? Ej Jeova. Amen. Ij ba amen. Im bwijin amen ippān doon. Hallelujah. Jọteen in jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij. Amen. Ṃokta jān aō kar itok, eṃōj aō kar kōjenoḷọk aolepen men in leḷọk ko ameañ. Ebajeet? Kōnke ikōṇaan jeraaṃṃan. Ej dikḷọk wōt amen bwe en jako amen ilo eklejia in. Ia. Emaroñ kōjak ñan eok. Ak ej kwaḷọk ke kōjro jab errā kōn ta ke kōjro roñjake ilo rainin. Praise God. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ envelope. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Hallelujah. Oktak peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin, koṃṃool kōn opportunity in eṃṃan. Kwe eo kwōj letok jeraaṃṃan. Kwō juon Anij in kalliṃur kein aṃ. Kwō juon Anij in kōjeraaṃṃan. Kwōj ba kwōnaaj kōpeḷḷọk window ko ilañ im lutōktok jeraaṃṃan, Irooj, ioon kajjojo family ko rej pokake eok. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane, Irooj. Lewōj aolepen family kein, rein rej tune in, rej lewōj ilo online barāinwōt. Ij nōbar eok im kaṃṃoolol eok, kautiej eok, kōjeraaṃṃan kajjojo ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Jouj jen leḷọk. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Hallelujah, Jesus. Come on. Nōbar, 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 nōbar e. Nōbar, nōbar, nōbar. Nōbar, nōbar, nōbar. Nōbar etan Ri-lọmọọr. Bar juon, nōbar e. Nōbar, nōbar, nōbar. O nōbar, nōbar, nōbar. Nōbar etan. Nōbar, nōbar, nōbar. Aet, kōmij nōbar eok Irooj. Nōbar etan Ri. Jen lōñ ñan ṃaan, nōbar. Nōbar, nōbar, nōbar. Come on, worship. Press in. Kōnọkle ijo kwōj pād ie. Aet, nōbar e. Nōbar, nōbar, nōbar. Etan. Nōbar etan Ri. Erere ippān doon, nōbar e. Nōbar etan. Nōbar, nōbar, nōbar. Nōbar e. Come on, nōbar e. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jehovah. Jen lōñ ñan ṃaan, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eñin unin ad pād ijin bwe jen nōbar King im King. Jej itok bwe jen leḷọk ijo eṃṃantata ñan e. Jej jab idediki ilo ad nōbar Anij. Jej jab kakōnkōn ilo ad nōbar Anij. Jej itok kōn būruon nōbar. Kōnke eñin jerbal eo arro, nōbar Jehovah. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. O, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Sam 91. Inaaj riit 1 eoon leḷọk ñan 16 eoon. Sam 91, 1 ñan 16. Ewōr jete ear bōktok Baibōḷ eo an en ba amen. Ewōr jete ear bōktok Baibōḷ eo an? Amen. Jab likūt Baibōḷ eo aṃ ilo kapijuknen eo aṃ. Kwō jab bōktok bwe jen leḷọk ñan ro rej aikuj aer. Hallelujah. Ro rej tune in, ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ. Ñe kwō jab, ak ejjeḷọk aṃ Baibōḷ, iboot epād ilo screen in ṃaan. 91 Sam, 1 ñan 16. Ñe eṃōj aṃ lo, kwōn ba eṃōj aō loe. Jouj maroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Jabdewōt eo ej lo jokane ippān eo eutiej tata. Jabdewōt eo ej pād iuṃwin ellọrin pein eo ekajoor bōtata, emaroñ ba ñan Irooj, kwōj aō ri-jojo mar im aō ri-kōjparok. Kwōj aō Anij, ij lōke eok. Eṃool, enaaj kōjparok eok jān men in kowōtata ko otemjej rej tōṇo im jān nañinmej ko reḷḷap otemjej. Enaaj kalbubuuk eok kōn pein ekkāke ko an kwōnaaj joñane ippān. An tiljek enaaj kōjparok eok im jojo maroñ ñan eok. Kwōjāmin mijak jabdewōt men in kauwōtata ko ilo boñ, ak jabdewōt men in kōjorrāān ko reidiñ ilo raan, ak nañinmej ko reḷap rej waḷọk ilo boñ, ak nana ko jet rej ṃanṃan armej ilo raan. 1000 armej remaroñ in buñ ituruṃ im 10,000 ipeḷaakiṃ, ak kwōjāmin jorrāān. Kwōnaaj reitok reitak im lo wāween an Anij kaje ro renana. Kōnke kwaar lōke bwe Irooj aṃ ri-jojomar, im bwe eo eutiej tata en aṃ ri-kōjparok. Innām ejjeḷọk jerata enaaj ioon eok, im ejjeḷọk poktak enaaj kepaak ṃweo iṃōṃ. Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj lọk ie ḷọk. Renaaj kabwijer eok kōn peier bwe en jab itaak neeṃ ilo dekā. Kwōnaaj jujur laion ko relōj kab serpent ko relukkuun baijin. Anij ej ba, inaaj lọmọọren ro rej iọkwe eō im kōjparok ro rej jeḷā kajjiō. Ñe rej kūr ñan eō, inaaj uwaak er. Ñe rej pād ilo jorrāān, inaaj pād ippāer. Inaaj lọmọọren er im kautiej er. Inaaj kōṃṃan bwe en aetok aer mour im inaaj lukkuun lọmọọren er. Jen jar. Jisōs, koṃṃool kōn jọteen in. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekajoor. Naan eo ejjeḷọk idād ie. Naan eo ej bukwe im ej wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Naan eo ear lọmọọren kōm elōñ iiō remootḷọk. Jọteen in kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ. Naan eo ekajoor. Naan eo ej bōktok ñan kōm rōḷọk. Naan eo ej itok bwe en kōketak kōm im kōṃṃan bwe kōmin ettōr im jab ṃōk ilo iaer ettōr in. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kapit karijeraṃ, kapit armej rein. Ij jar kōn anointing eo aṃ bwe en itok ioom ioon armej rein. Jetōb Kwōjarjar, itok im kōnono ñan kōm im lotok kōm. Oñūr būruōm ilo jọteen in. Aolep ro rej tune in, Irooj, kōṃṃan bwe naan in en oñūr kajjojo family kein. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo aṃ kōnono ñan kōm. Ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. You guys are awesome job. Amen. Good job. Aolep ro raar bōk kuṇaer, media, parking lot, security, usher, greeter. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep. Ejjab ejjeḷọk unin aṃ serve. Kwōj serve bwe kwōn leḷọk ñan Irooj. Amen. Hallelujah. Im title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in jān naan kein an Anij ñan kōketak eok ilo jọteen in ej ba, tōmak ej bōktok favor eo an Anij. Tōmak ej bōktok favor eo an Anij. Ijaje wāween ej kar ukōt ñan kajin Ṃajeḷ. Ak eñin men eo ña ikōṇaan bōktok ñan kōjro. Im jọteen in ña ij kōnono kōn naan in tōmak. Im iuṃwin tōmak, title eo iar bōktok ñan kōjro, tōmak ej bōktok favor eo an Anij. Sam in ej kwaḷọk kadkadin men in jeraaṃṃan kein an Anij ilo ad mour kōn tōmak. Im men eo jinoin tata ej kōnono kake ijin, ak ej kōnono kake, ej kōn tōmak eo ej pād ilo foundation eo epen. Jemaroñ in kajjitōkin doon ta in tōmak. Ilo bok in Hibru, 11 jebta im 11 eoon, ej kōnono kake ej ba eñin tōmak bwe jej lukkuun lōke men ko jej kōjatdikdik kōj kaki im dim būruod kōn men ko jejjab maroñ in loi. Ilo bar juon wāween, jeban ba jej tōmak kōn juon men im jab jerbale. Jeban lo jeraaṃṃan kein an Anij ilo an letok ñe jeban jerbale. Aolep ren ba jerbale. Ñe jeban jerbale ta eo jej tōmak kake, innām Baibōḷ ej ba tōmak eo emej ilo bok in Jemes ej kwaḷọk kake jerbale wōt, ak tōmak wōt, ak ejjeḷọk jerbale. Amen. Im ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Jej aikuj in jerbale tōmak ko ad. Jen lale ṃōtta in, im naan kein an Anij rej jiroñ kōj ilo jọteen in, ilo 1 eoon ej ba jabdewōt eo ej lo jokwane ippān eo eutiej tata, jabdewōt eo ej pād iuṃwin ellọrin pein eo ekajoor bōtata. 2 eoon, emaroñ in ba ñan Irooj, kwōj aō ri jojomar im aō ri kōjparok. Ilo ad dāpij wōt tōmak in, Anij ej bōktok kōjparok. Ilo ad dāpij wōt kōj ilo tōmak in, Anij ej bōktok ñan kōj aolep men in aikuj. Ilo ad dāpij wōt tōmak in, Anij ej kwaḷọk men in kabwilōñlōñ jān raan ñan raan. Ilo ad dāpij wōt tōmak in, im jab ebooḷoḷ kōn tōmak in, Anij ej kwaḷọk men in kabwilōñlōñ ioon men in kabwilōñlōñ. Ej kōjparok kōj jān aolep men in jorrāān. Ej kōjparok kōj jān ri kọkkure eo ej itok bwe en kọkkure. Ej kōjparok kōj jān aolep men in kapo kein rej itok bwe ren kapo kōj. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Dāpij wōt tōmak in. Reiwōj ñan armej ṇe itūr im ba ñane, dāpij wōt tōmak in. Bar oktak wōt ñan armej ṇe ilo side ṇe juon im bar ba ñane, dāpij wōt tōmak in. Amen. Ak katōt eok ilo foundation in tōmak eo epen. Katōt eok ilo foundation in tōmak eo epen. Men eo kein karuo, tōmak ej bōktok kemour. Amen. Tōmak ej bōktok kemour. 3 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba eṃool enaaj kōjparok eok jān men in kauwōtata ko otemjej rettino im jān nañinmej ko reḷap. Ña ij jab kea nañinmej rot eo kwōj face-i. Ña ij jab kea nañinmej rot eo kwōj pād ilo mour eo aṃ. Ak ñe kwōnaaj tōmak Anij, Anij ej bōktok kemour. Anij ej bōktok kemour. Anij ej bōktok kemour ioom im io. Nañinmej in cancer ej diwōjḷọk jān ānbwin. Nañinmej in tōñal ej eṃṃakūt jān ānbwin. Nañinmej in kūrro ej diwōjḷọk jān ānbwin. Nañinmej in kōmmo, nañinmej in riab, nañinmej in ḷōñ, rej eṃṃakūt ebajjeet ilo kōj jej tōmak Anij. Kajjitōk eo in, kwōkōṇaan ke mour? Kwōkōṇaan ke lo kemour? Dāpij wōt tōmak in. Amen. Dāpij wōt tōmak in, Anij ej letok bwe kōjro en mour kake. Woo! Anij ej bōktok kemour ilo mour ko ad. Tōmak ej bōktok men in kabwilōñlōñ eo an Anij. Tōmak ej bōktok men in kabwilōñlōñ ko an Anij ñan kwe im ña. Tōmak ej bōktok elōñ men ko reṃṃan im Anij ej kōṇaan bwe jen pād ie. Amen. Kajjojo raan kwōj rujlọk kōn aṃ tōmak, kwōj lo kemour. Kajjojo raan kwōj rujlọk, kwōj rujlọk im menono kōto in, ebajjeet? Kōnke kwōj tōmak bwe Anij ej letok ñan eok bar juon raan. Men eo kein kajilu, le ko leen tōmak. Jej aikuj in mour kōn le ko leen tōmak. Amen. Jej aikuj in mour kōn le ko leen tōmak. 4 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, ej ba, enaaj kalbubuik eok kōn pein ekkāke ko an. O, kajjitōk eo in, wōn kwe im ña bwe Anij en jepar eok? Wōn kwe im ña bwe Anij en bōktok kōjparok eo an ioom? Amen. Lale ṃōk, kōjro ej kiki im jajeḷọk jān ilo kajjojo boñ. Im Anij ej emejraake kwe im ña im bōktok kōjparok eo an ioom im io. Kwōnaaj jokwane ippān. An tiljek enaaj kōjparok eok. An tiljek enaaj ita? Enaaj kōjparok eok im jojomar ñan eok. Amen. Kōjro ej lukkuun toñ im jaje ḷọkjeṇ im jaje ta enaaj bōk jikin. Ak kwōpād ilo kōjparok an Anij. Amen. Kajjitōk eo in wōn kōj bwe Anij en kōjparok kōj. Ilo ad dāpdep wōt ilo tōmak in, Anij ej kōjparok kōj. Amen. Ña ij rūttok ke ij jibboñ im lo joñan kōto in im ij ba, wow. Jen kar kiki wōt ak realim ṃwiin im bōkḷọk ñan bar juon jikin. Ak lale ṃōk, Anij ej bōktok pein ekkāke ko an im kōbar eok. Woo! Ej bōktok kōjparok ioom. Amen. Ej bōktok kōjparok ioon family eo aṃ. Ej bōktok kōjparok ioom im ioon ḷeo ippaṃ im lio ippaṃ. Ej bōktok kōjparok ioon men in jeraaṃṃan ko aṃ. 5 eoon ej ba, kwō jāmin mijak jabdewōt men in kautata ko ilo boñ ak jabdewōt men in kōjorāān ko reidiñ ilo raan. Imaroñ ke in encourage eok ilo jọteen in? Ejjeḷọk men en kōjro ej mijake ebajeet kōnke Anij ej pād ilo side eo arro. Eñin unin arro kōṇaan etal ñan ijoko me jekōṇaan ilọk ñane. Kōnke Anij ej pād ippaṃ. Kōnke Anij ej pād ilo side eo aṃ. Amen. Jej itōn mijak in pād ṃaan kōnke jej mijak. Kwōnaaj tōñ im ba, amen. Anij ej pād ilo side eo arro, ilo raan im boñ. Ej pād ippād. Ej baj eṃṃan kwōj kiki im jaje ḷọkjeṇ. Ak Anij ej emmejraak eok im family eo aṃ. Kwōḷak rūttok, kwō ba, wow, ejjeḷọk. Ejjeḷọk ear kepaak kapijuknen eo aṃ. Kōnke armej remijak eok. Kōnke armej remijak eok. Ejjab. Kōnke Anij ej kōjparok eok im family eo aṃ. Meḷeḷe in jelukkuun aorōk ippān Anij. Amen. Kwe im ña kōjro lukkuun aorōk. Ri Kristian ro lowaan ṃwiin, kwō lukkuun aorōk ippān Anij. Aolep ro rej ṇa etaer Christ-like, kwō lukkuun aorōk ippān Anij. Kōjro ej nejin Anij. Ilo iien eo kōjro ar itok im ukeḷọk, ej likūt jitaaṃ eo an ioom im ba, you are my son and daughter. Kwe im ña kōjro ej nejin Anij. Im kwōḷak etetal, kwōj etetal āinwōt nejin Anij. Ebajeet, kōnke ejjeḷọk men in kwōj mijake. Ejjeḷọk men in kwōj jook kake. Kōjro ej etetal āinwōt nejin Anij. Eñin unin ear ba kōjro ejjab pād lik, kōjro ej ṃaantata, kōjro ejjab tulọkōn. Kōjro ejjab follow, ak kōjro ej tōl. Ebajeet, kōnke kwe nejin Anij. Woo! Ro nejin Anij ejjeḷọk idadiki. Ejjeḷọk mijak. Ejjeḷọk jook. Ebajeet, kōnke kwōj pālpel kōn āt eo etan Anij. Meñe family ko ad rejjab kaorōk kōj, ak ippān Anij kwō lukkuun aorōk. Meñe armej ro ṃōttaṃ rejjab kaorōk eok, ak ilo side eo an Anij, woo, kwō lukkuun aorōk. Meñe ro ṃōttaṃ rejjab kaorōk eok, ak ippān Anij kwe nōṃba juon. Meñe brother im sister ro aṃ rejjab ekkein eok, ak ilo side eo an Anij kwō lukkuun utiej ippān Anij. Amen. Im ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Mour kōn tōmak. Ebajeet, tōmak ej bōktok favor eo an Anij. Woo! Kwōḷak tōmak, eitok aolep men in jeraaṃṃan. 7 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, 1000 armej remaroñ in buñ ituruṃ, im 10,000 ipeḷaakiṃ, kwō jāmin jorrāān. Lale ṃōk, arro lukkuun aorōk ippān Anij. 1000 armej remaroñ buñ iturūrro, im 10,000 ipeḷaakid, ak kwō jāmin jorrāān. Amen. Ibwiljin taujin armej. Ibwiljin elōñ armej. Jorrāān ej itok iōñ im rōk. Ak ilo an Anij kallimjek eok, ej kwaḷọk bwe kwō jāmin jorrāān. Kwō jāmin jorrāān. Ilo bar juon wāween, Anij ej kōjparok ro rej dāpdep wōt ilo tōmak in. Anij ej kōjparok ro rej dāpdep ilo tōmak in. Nōṃba amen. Anij ej bōktok kaje ñan ro rejjab tōmak. Woo. 8 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, kwōnaaj reito reitak im lo wāween an Anij kaje, aolep ren ba kaje. Kwōnaaj lo wāween an Anij kaje ro renana. 9 eoon, kōnke kwaar likūt bwe Irooj en ri jojomar im bwe eutiej tata en aṃ ri kōjparok. Ta in ej ba ijin? Jen jab etal jān tōmak in. Armej ro an Anij, jen jab etal jān jerbal eo an Anij. Ejjeḷọk juon jikin eṃṃanḷọk jān aṃ itok ippān Anij. Amen. Elōñ iien ña ij reilikḷọk im kalimjek ta ko iar kōṃṃani im ij, wow. Eḷap wōt an kar kajjookok ta ko iar kōṃṃani. Ña ij jab kōṇaan bar rọọl likḷọk. Ña ij jab kōṇaan luuji tōmak in. Ebajjeet, kōnke ij pād iuṃwin kōjparok, ij pād iuṃwin jeraaṃṃan, ij pād ilo an Anij letok ñan eō favor. Amen. Jen jab etal jān tōmak in. Ebajjeet, kōnke Anij ej bōktok kaje ilo ad etal jān tōmak in. Anij ej bōktok kaje ilo iien eo kwōj etal jān tōmak eo. Eṃōj ta eo jej aikuj in kōṃṃane, pastor? 10 eoon ej ba, innām ejjeḷọk jerata enaaj ioon eok, im ejjeḷọk poktak enaaj kepaak ṃweo iṃōṃ. Ebajjeet, ilo iien eo kwōj itok ñan Jisōs, eṃōj an Anij jitaaṃ eok, jitaaṃ kapijuknen eo aṃ, jitaaṃ aolep men in jeraaṃṃan ko aṃ, bwe en kōjeraaṃṃan eok. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ejjeḷọk jerata enaaj ioon eok, im ejjeḷọk poktak enaaj kepaak ṃweo iṃōṃ. Ilo bar juon wāween, ejjeḷọk jorrāān enaaj ioon eok. Ebajjeet, kōnke kwōj pād iuṃwin kōjparok an Anij. Kwōj pād iuṃwin kōjparok an Anij. Armej ro ilo KC, jej pād iuṃwin kōjparok an Anij. Aet, elōñ iien kōjro ej wanlaḷḷọk. Elōñ iien kōjro ej lo apañ. Ejjab meḷeḷein Anij ejjab kalimjek eok. Anij ej kalimjek armej ro an. Ejeḷā ta eo kwōj aikuji. Amen. Ejeḷā ta eo kōjro ej kōṇaan. Eṃṃan eoon in. Im ikōṇaan bwe kōjro en bar riiti 10 eoon. Ej ba, innām ejjeḷọk jerata enaaj ioon eok. Meḷeḷein ejako arro jerata. Kōjro ri jeraaṃṃan. Armej ro an Anij, kōjro ri jeraaṃṃan. Ejjab kōjro ri jerata. Kōjro ri jeraaṃṃan. Ejjeḷọk jerata ioon, ejjeḷọk jerata enaaj ioon eok. Im ejjeḷọk poktak enaaj kepaak ṃweo iṃōṃ. 11, Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ie ḷọk. Meḷeḷein ilo iien eo kwōj diwōjḷọk jān building in, kwōj pād iuṃwin kōjparok an Anij. Amen. Jet iar jemaroñ kar jab lo eok kōn accident, ak kōn kōjparok an Anij ej bōktok kōjparok eo an ioom. Amen. Ej kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ie ḷọk. Ña imaroñ ke ba ñan eok ilo jọteen in, jab mijak in etal ijoko kwōj etal ie ḷọk. Ebajjeet, kwōj etetal āinwōt aṃ lo annañ im Jetōb Kwōjarjar ej pād ippaṃ. Jab men in wōt Jisōs ear kalliṃur. Ña ij ilọk im jilkintok juon ri jipañ eo enaaj pād ippaṃ. Eo ej pād ibwiljin rainin. Wōn? Wōn? Jetōb Kwōjarjar. Woo! Im men eo āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo jọteen in? Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kwe im ña. Tōmak ej bōktok favor. Aolep ren ba favor. Pronoun F, favor eo an Anij. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Tōmak ej bōktok favor eo an Anij. Ilo wiik in, ilo aṃ tōmak Anij, favor eo an Anij ej kalbubuuk eok. Ña ij jab kea ia eo kwōnaaj ilọk ie ḷọk. Ña ij jab kea aikuj rot eo kwōj face i. Ak favor eo an Anij ej pād ioom. Amen. Ta eo enaaj kōṃṃan bwe kōjro en ettoḷọk jān favor in? Ñe kōjro enaaj etal jān tōmak in. Amen. Kōjro enaaj etal jān tōmak in. Kōnke jepoub kōn telephone ko ad. Ña ij roñjake an juon ri-kwaḷọk kwaḷọk. Ej ba armej eo ej kiki men eo jinoin ta ej rūttok im kōṃṃane. Where is my phone? Facebook. Ṃool ke? Kwōban kariab e. Joñan kwōj kiki im tōḷōmi. Men eo jinoin tata kwōj ālikḷọk Facebook. Facebook, Facebook. Emeloḷọk ta eo kwōn kar kōṃṃane jinoin tata. Kwōṃad ilo Facebook. Kwōṃad ilo Messenger. Kwōṃad ilo TikTok. Kwōṃad ilo TikToker. Emeloḷọk tōmak eo ñan Anij. Kwōj maroñ ke ba ñan eok, kadikḷọk aṃ Facebook. Kadikḷọk aṃ TikToker. Kadikḷọk aṃ Messenger. Kadikḷọk aṃ YouTube. Bwe enaaj bōktok ñan eok jerọwiwi. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Tōmak ej bōktok favor eo an Anij. Ilo wiik in, Anij ej letok ñan kōj favor. Amen. Anij ej letok ñan eok favor. Kwōn eḷọk ilọk ñan ṃōn wia armej rej ba, tikōn, rūkaki, itok bwe in kanne wa eo aṃ. Kōn ṃōñā kein iar kōpooji. Favor. Kwōj diwōjtok jān jikin jerbal. Im ej aō juon ri-Mexico im ba, bwijin āin tamales. Kwōn ṃōñā tamales? Sí, señor. Kwō ba aet. Ebajjeet? Favor. Aolep ren ba favor. Kōnke kwōj pād wōt ilowaan kapijuknen eṇ. Ak rej call eok im ba itok im bōk check eo aṃ. 1,200. Ejjeḷọk ej ba receive. You miss out. You miss out already. It's come back to me again. Amen. Kwōjeḷā application eo me kwaar kanne ilo jikin jerbal. Application eo kwaar kanne ilo jikin kapijuknen, ak kapijuknen. Favor eo an Anij ej open door. Ñe kwōnaaj tōmak wōt Anij, depād wōt ippān Anij. Ña ikōṇaan bwe kwōn kōppojak. Emān bedroom, jilu bedroom. Ej pojak in itok. Eban aō ñan eok, enaaj itok. Kōnke ij jar kake. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kōj. Bwe favor eo an ej buñleplep iood ñe jej dāpij wōt tōmak ko ad. Ilo wiik in, ña ij jab kea ta eo kwōnaaj face i. Ak ñe kwōnaaj dāpij wōt tōmak in im likūt wōt Anij bwe ej iṃaantata. Rikaki Mario ej call tok im ba, ejjab impossible, possible. Ña ij lukkuun ḷōmṇak ej jet impossible. Ak ej call tok im ba, kwōn ba possible. Aolep ren ba possible. Ilo Anij aolep men rej possible. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Favor eo an Anij ej itok ioom. Favor eo an Anij ej itok ioon kajjojo family. Dāpij eo, tōmak eo. Armej ro an Anij, dāpij eo, tōmak eo. Bwe favor eo an Anij en continue ilo mour ko ad. Kwōj ke lo men in jeraaṃṃan kein Anij ej kōjeraaṃṃan eok? Kōnke favor eo an Anij ej pād ioom. Kwōj ke lo ajri rein nejūṃ, Anij ej kōjeraaṃṃan eok? Kōnke favor eo an Anij ej pād ioom. Kwōj ke lo ajri rein jibūṃ, kwōj lo er ituruṃ? Kōnke favor eo an Anij ej pād ioom. Ña ij keememej elōñ iiō remootḷọk, rūkaki in jemed ej kajjitōk ippaṃro, ta ṇe kōmiro kōṇaan? Kōmro ar jino aṃro mijak. Kōmro kōṇaan ajri. Letok peimiro. Ratatatata. Jilu allōñ jān iien eo, favor ej bōk jikin. Ebajjeet? Erro, kōmro ar tōmak ippāerro. Juon, ruo, jilu, emān, Jisōs ebwe. Enough. Ak kwe, kwōkōṇaan ke bwe en wōr ajri? Jota in ej ñan kwe. Kwōkōṇaan ke bwe en lōñ kapijuknen? Jota in ej ñan kwe. Kwōkōṇaan ke bwe en lōñ jikin jerbal? Jota in ej ñan kwe. Favor eo an Anij ej itok ioom. Kwōkōṇaan ke bar wanlōñḷọk ilo jikin jerbal? Jota in ej ñan kwe. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād im ba, Irooj, ña e, ña ij receive ta in kwōj jiroñ kōm. Come on. Irooj, ña ij receive ta in kwōj jiroñ kōm. Men in kabwilōñlōñ ej pojak in bōk jikin. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Aet inaaj al O ri lọmọọr ñan kwe. Juon alen. Yes, Lord. Juon alen. Shalamamarotete. Come on, praise Him. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kotak peiṃ ñan Irooj ilo jota in. Aolep ro rej tune in, kotak peiṃ ñan Irooj. Ba Irooj ña e. Jesus, koṃṃool. Kwōkōṇaan bwe in jar ippaṃ ilo jota in? Come on, wōnṃaantak. Itok jān jea kwōj pād ie. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Jen bar e. Wōnṃaantak. Jab kalimjek armej ilo jota in. Kalimjek Anij ilo jota in. Kōtḷọk bwe Anij en kọọkan aiboojoj ioom. Oh, Jesus, koṃṃool. Juon alen. Press in, press in, press in. Keḷọkwōle, come on. Hallelujah. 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 Jesus. Oh, Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Ikōṇaan eñin ñan eok, Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jibboñ raelep, jota kab likūt bok, ikōṇaan eñin ñan eok. Bar juon, ikōṇaan eñin ñan eok, Jisōs. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Joḷọk jidik iien. Aet Jisōs. Jibboñ raelep, jota kab likūt bok, ikōṇaan eñin ñan eok. Bar juon, ikōṇaan eñin ñan eok. Ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jibboñ raelep, jota kab likūt bok, ikōṇaan eñin ñan eok. Ikōṇaan eñin ñan eok. Ikōṇaan eñin ñan eok. Jisōs, ikōṇaan eñin ñan eok. Jibboñ raelep, jota kab likūt bok. Ikōṇaan eñin ñan eok. Kūr ñan Jisōs. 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 Kōmij aikuj eok, Jisōs. O ikōṇaan eñin Hallelujah. Hallelujah. Kōṃṃan bwe jen jab kabūroṃōj, Jetōb Kwōjarjar. Oh, Jesus. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Oh, Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kwōj ba ñe armej ro aṃ renaaj itok im kōttāik er. Kwe jān lañ kwōj lutōk aṃ oil in kōjeraaṃṃan. Eñin men eo kōmij aikuji ilo jọteen in. Bwe kwōn lutōk aṃ oil ioom, kwōn lutōk aṃ kijeek ioom im baaṃle kein am. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan aolep family kein raar itok im rein rej tune in ilo jọteen in. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād bwe in kōjeraaṃṃan eok. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan family kein am, kōjeraaṃṃan itoitak ko am, kōjeraaṃṃan ilo am ilọk im deḷọñ ilo kajjojo heaven in iaḷ ko am. Kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto.